All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord, on the wings of my Lord. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misteryo ning Santo Rosario, ding misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo, ing pamagdalo ning Nuan a Birhen Maria king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami karing sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, lalung-lalu na ring mangailangan king banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pangabait ning Niño Jesus king lalabangan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami karing sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke pu king api ning impyerno, idala mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo, ing pangaakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke pu king api ning impyerno, at idala mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu. Mga panalangin mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daraun keng mga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Birhen Maria. Ba ming apaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamdat la a akamtan ing pangaku ra, king uli na naman Jesucristong Ginu mi. Yanasa. Panalangin kang Nuan a Birhen Maria king panaun ning pandemya. O Indung Maria, pane kang saslag karing daralanan mi, antimong metung a uga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding malasakit, masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Pepanatilyan mung matatag ing kasalpantayanan mu. Ika, Birhen Maria, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti, ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting panaun ning kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Talakad tamu pu. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa, pablasang ining kabiayan na, mibus Miklaud tamu pu. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang, manggatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug ku pusung malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwan king sablang nanu. Pagmitasan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan, ninu ing manatiling minuri keka, manga papatula king pamiganaka, pangamanganu at pamanyapat. Aku pu, Dios ko, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung isakwil ing sablang makauli king dapat a e mayap. Ikumpisal ku king ganap a kapiyadyan ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit king Ginu, king alang anggang pakalulu mu. King uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailasat at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbigtil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangga na itang grasyang ikabie ku at ikapadatila kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, yanasa. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritnan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap, malinang kang alang ditak mangdungis, o maligayang Birhen a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, ari ding angeles ampon ding santos, king mipnung kapagkumbaban, gagalangan anting Indu ning Mengabus, masampat a binang alimbawa ning sinta na, ing kagalangan ampong kapurian a sukat kung yain keka. Uli niti, ipanigapu ku pu keka ing pagdatilan mu kung tanggapan, ing daraun ku keka kaniting Triduo. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub, at king uli na niti, matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu. E mu malyaring ikalunus iti king kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka, papagindapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, yanasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin ning mumunang aldo. Atiu ku pu keni, ngeni, kawagas-wagasan a Birhen, makasiklaud karing mal a bitis mu. Mamapayang mitutulang masakit ing pusu ku, king ibat ka king kamumulan, mepili kang indu na ning Dios Anak, at mipasublian a miyawa king manang kasalanan. Miyuman-uman ing pasalamat ku at pamipanaunan king mal a Santisima Trinidad, a king pangapalyari mung tau, siplalan na ka't pemutyan keting e mu nanung kalam. Layun pagamu-amu ku pu keka ing ganap a kababan lub, king pakiabut mu sa kaku ing mal a grasyang ikapanyaul ku king kalunus-lunus a kabiguan a pepasari na kaku ning kasalanan a mana. Panigaku ku naman pung aduan keka king e ra ku sa alupig supilan ding sala ning kaladua ku, at palsintan ke sang alang likat ing kakung Dios, ya nasa. Ing Litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulunan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulunan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulunan ning makamal ning debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisipulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Tore nang marpil. Ipanalangin mu kami. Bale a gintu. Ipanalangin mu kami. Kaba ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapagampun kareng Kristiano. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reyna a miuli banua, kaladua at katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning meto a ketawan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka kekitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Kapamilatan mu king Ginu ming Jesucristo. Birhen kang e memusingan ditak man king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu keng Ibpa, ampat mung beit me ing anak na. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pagkasautanan ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miriktan king nanumang dungis, alang-alang king makatalagang kamatayan na ning mal mung Anak. Pagkalaman mu ne man sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na ing makapagyagum keka, kaybat ming melinis at alang sala, ditmu man, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. O Dios, manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me pu sana pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pag-amu-amu mi keka ing luguran meng grasya, ba nong apangasnawan king amanu at mayap a alimbawa ring panibalan na. Ba yang miras king sadsaran ning bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu kaya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika mu ing panibatan na ning pakalulu. Uling danan mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesia. Manyawad lugud ampong pakalulu, manga ipanabang mu kekami ing kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Kagalangan king kalinis-linisan a pangakagli nang Mariang kasantu-santusan. O Birhen a lusu kasari king yumu, mitmung kalinisan, sadsad a leguan mu, isaplala na ning siwala ku ing minlungan palad a mangapalyari mu. O sadsad king linis, mambang a asusena, mayamsung bulaklak, masamyung bulaklak king banglung minlunga, bukud e miritnan king dungis ning sala, ibat na king kisap a pangapalyari mu. O kalinis-linisan a makapagmulala, ing leguat mu't sampat e ya manalimbawa kekang kalinangan keting yatu, alang maustang meyakit a kabas mu sa. O ala yang maslag a sari king linang, tula na't saya ning metung sikluban, ning maslag a aldo tune katuliran, king ganap a sala miyampay malanan. O maslag a aldo, manalumpakan, matas nang trono keng kaugtuan, o lusuk king yumu keyang kaligayan, mapalad nang siudad ning Dios a nuan. O maslag a tala maningning matintag, maulang pamuti at panagwala, ning pirmamentung misadsad king matas, dininan mata ku keka ko tatangad. O misna king linis malino salamin, sala ning banua, ala ditman kulimlim. Atalastas ku inig kebaban, pihung atangalan ku ing linang mu't ningning. Karing e pa bilang a kalam ning banua, malugud mung pusu tune sisimpan na, dakayanan me sa Ginu, dinan mu ya, ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mo waring malugud makaslag, sulung tukyan da retang maglayag. Nung kelangan a karelang panlakad, magising giyarang pupus baping e milinsad. King aslag mu't suluan ku, Ginu, ba kung e milili kening pake ku, ika't aliwa ing mantabe kaku, dalan a matulid ban e milisya ku. Daun. Kanunuanan a Indo, kalinis-linisan a Birhen, maligayang reyna ning yatu't banua. Ipakilala mu pu, Ginu mi, mangga e patanghal ing saup mu karing anggang dururup lalapit keka. Kalinis-linisan a Birhen Maria, panalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkaluban me pung pemutulan ing yatu, ipanigapu mi pu king kapamilatan na ning Birhen Maria, indu na, ing apakirasan mi sang nabangnan king ligaya ning alang kapupusan, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Talakad tamu pu. Indung alang using king kekang aus, arap ning altar mu, nyo ke dururup. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. aldo iti pagmasusyan taya ing kadua nang Domingo ning Adbyento. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu. At bang maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da pu ri Concepcion Madlangbayan and family, Mia Minerva Gatbonton, Romulo Cabrera, Mark Lester Candelaria, Asira Feliciano. Para king malagwang kapaldanan da pu ri Carlo Madlangbayan, Abel Muñoz. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na Amelito, Catalino, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Leon, Aurea, Antonio, Raquel, Lourdes, Fidela, Adela, Elsa, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ing mass sponsor tamu pu a pin i Mrs. Concepcion Madlangbayan. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Pantayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Pantayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Pantayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ing bunduk ipatag na la. Daratang na ing Talapagligtas, ing tau king sala mibabat. Pantayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Pantayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Pantayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Atyu tana pu king kadua nang Domingo ning Adbyento. Ban ting upayang maging tang karapat-dapat marapat miyampang kaniting banal a misa, agnanagnan yagkas ta pa ing kapanisian karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, miyaliwang kakulangan. Uli na nita, panigapu ku Santa Maria, ing kapilan Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulu at tapat a Dios, magsalita ka king pusu ning kabilugan mung balayan. Bustan mu i Jesus, Anak mu at Talapagligtas mi, idala na kekami ing mayap a balita ning kekang pamamatawad at tapat a lugud. Balu ming panayan mu mu naman kekami ing yatad mi ya iting balita karing anggang bisang makiramdam. Bustan mung agyagan na kami ning kekang Banal a Espiritu, ban mikabie ya ing ebanghelyo karing pusu mi, king sabla ming pamisip, amanu at dapat, ban lalu yang maging kapaniwala, at ding sablang tau masapsap dang panayan ing ganap nang panyatang ning Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili, pamatulan yu la. Pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem, sabian yu karela king miwakasan na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binye ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na. Isadia ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King disyerto, gawa kayung dalan a matulid para king kekatang Dios. Ing balang lambak, tambakan ya. Ing balang bunduk at bundukan, patagan la. Ding gurul-gurul, panten la. Kanita, ing ligaya ning Ginu, mibulalag ya at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya ing kaniti migsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud king Sion, isalita mu ing mayap a balita, isikan mu ing pamanyaus mu, masayang tubud king Jerusalem, magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing bale ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya, kambe ning upaya, pasukwan na la keya ring sablang lelangan, daralan na la ring taung keyang kinabus. Anti ing pastul iingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa keya lang tipunan, karing takde na karin na la kukumunan. Ding gaindu ra keya lang tairan king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang mikatakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matio ibat king banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at ing asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini. Para king Ginu, ing metung a aldo, mengari yang libung banua, at ing libung banua, mengari ya mung metung a aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pangaku. Antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panahun ding sabla, bang lang sumisi at magbalik lub keya. Uling e na buri ing mipihamak la ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu datang yang antimong metung a mapanako. King aldo ita, ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta, malaso la king api, at ing sablang atyu king yatu, masilab. Anti ning makanyan a mairiniwan kawakasan a sabla, nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mabibie mitmung kabanalan at king ganap a kasuyuan king Dios. Kabang paninayan ya at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo, dapat yu daptan yu ing sablang agyu yu. Iti ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya ding batuin at planeta, mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang paninayan, ya itang pengaku ning Dios. Ing bayung banua at bayung labuad, a nung nu miral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya pakamalan kung kakaluguran, kabang maninaya kayu para king aldong ita, daptan yu ing sablang agyu yu, bang kong maging payapa pamibiebie, malinis, at alang kapintasan arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Isadya ye ing dalan ning Ginu. Tuliran ye ing daklat a keyang dalanan. Ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Iti ing Mayap a Balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula nang Isaias a propeta. Oyan, ing kakung tubud a parala kung makauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyerto, isadya ya ing dalanan ning Ginu, itulid ya ing dalan a kayang tuntunan. Dinatang ya't pepakit i Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisyan para king kapatawaran ding kasalanan. Ding sablang tau king kabilangan Judea ampon king Jerusalem, minta la king disyerto ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyo ing imala nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturun na, durun ampon pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku, kalag man karing tali nang sandalyas e ku karapat-dapat. Aku, bibinyagan da kayu king danum, dapot ya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu. Ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Akakit yu pu siguru dening aduang kandila a makasindi na, a makatumpak kening korona ning Adbyento. Buri na pu sabian nini, atyu tana king kaduang Dominggu ning pamanenaya tamu king panyatang na ning Ginu. Kaniting kaduang Dominggu, nung pekapakiramdaman ye ing Ebanghelyo, ing metung a sesentrung karakter kening kuwentu na ning Mayap a Balita, alang aliwa nune i Juan Bautista. Uli nita, anti na mung sasabian kekatamu ning Mayap a Balita na i Juan Bautista ya ing kekatang role model king kekatamung pamagmalasadya para king panyatang na ning Ginu. King makananung paralan ya maging role model i Juan Bautista para kekatamu ngan kaniting panaun tamu? Lawen taya pu ing description tungkul kaya ning Ebanghelyo dimdam tamu. Ngana, ing kayang imalan ibat king buak kamelyo. Ing kayang sinturun ibat king balat animal. Ing pamangan na durun at pulut panilan. Ing lugar a kayang pintalan o tuknangan, alang aliwa nune ing disyerto, busal ding mangabangis a animales. At ing kayang pamagsalita ngana, ing daratang a katuki ku lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalagman karing tali ning kayang sandalyas e ku karapat-dapat. Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot ya, potang datang ya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu. Lawen ye pu ini, ne, ining description, ining pamaglarawan ning Ebanghelyo tungkul kang Juan, a kekata, a tatalakad arapan tamu antimong role model. Para bang kanita, makanyan ya naman ing kekatamung gawan at pakiapusan taya king kayang gewa, ampon king kayang pamagsalita. King kayang pamagsalita, well, ngana, kalagman karing tali na ring kayang sandalyas e karapat-dapat. Kababa na lub ne pu. Ing daratang masya kanaku. Aliwa yaku ing Mesias, ngana. Aku, binyagan da kayu, maminyag ku king danum, king danum mu, dapot ya, maminyag ya king Espiritu Santo. Ita ing kayang pamagsalita. Kaybat itang kayang kimut, very ascetic, ne? Ing kayang performance, keng kayang pamagmalasadya para king panyatang na ning Ginu, ya pin iting, well, look at me, e na ku man makaimalan signature, ngana wari. Sinturun ku, ibat ya king balat animal, makapanggatal. Pamangan ku, e naman tidtad, e naman McDo, e naman Jollibee, E naman paro, e naman asan danum nune durun ampon pulut panilan. Makanyan keng buring isadya ing daratang a Ginu keng bie ku. Makanyan keng buring ikimut itang sasabian kung, "Prepare the way of the Lord." Sadya yu ing dalan a dalanan ning Ginu. In what way? Kapamilatan na ning simpleng pamibie-bie. Kapamilatan na ning kababan king pamagsalita. At uli nita, nga tamung misip, kaniting panaun ning pandemya, nanu ing buri nang ipayabut kekatamu nining pandemya ngeni, tungkul king nung makananu tayang isadya ing daratang a Ginu. Sadya taya ing sarili tamu. Ngana nitang metung a pari, keng pilan mu rin bulan a pamag-lockdown tamu, e ta mamako keng bale. Nung e mu importanteng importante. O ini ing kanakung abitasa, ngana, keng bie. Misan, linawe ku ing closet ku. Linawe ke ing closet ku. Ikit ku, dakal ku imalan karin. Ing aliwa, e pa man misulut, bayu pa. Atin kung apansingan, deng sapatos ku, pilan lang pares, detang atlu o apat, e ku man asusulut. Panyu, karakal. Kailangan pala ining i-declutter ku, declog ku, lako ku ini, ngana, ining e ku kailangan keng bie ku. Itagan ku mu itang kanakung dapat gamitan. At ining sobra-sobra ngeni, ipamie ku, ngana. Decluttering, declogging. Linisan ya ing kanakung closet. Linisan ya ing kanakung bie. Maglinis ku. Tulid ke ing dalan ning Ginu. O ita ing amanu na ning kekatamung role model, i Juan Bautista. Ngening panaun na ning pandemic, abitasa tamu, apisip-isip tamu, karakal balang bage e tamu kailangan a dapat tamung idake karing aliwa. Ining dening ausan dang healthy protocols, face mask, face shield, distancing, alcohol, pamanuas sabun karing gamat tamu, mandilu, at manatili king pibale-bale at e lulual nung e kailangan. Wow! Ausan do rening healthy protocols. O nung alimbawa, i-convert ta la reni para king healthy protocol, e ning katawan nune ning kaladua, mangabaldugan, brothers and sisters, kailangan tamung mangumpisal ngana, asuan. Kailangan dasalan ta la ring end time prayers, the Rosary and the Divine Mercy Chaplet. Kailangan pala ing lumawe ka king kekang kapaligiran, detang daranas kasakitan. Flashlightan mu la karing mata mu at yatyat me ing gamat mu para makasaup ka karela anggang magkanu mu, ngana. Ayan pu, the healthy protocols during this coming of Jesus. Nung ating healthy protocols for this period of COVID-19, atin mu naman healthy protocols for the soul. At dening healthy protocols a reni, ila na pin man ding paralan para apagsadyan taya ing panyatang na ning Ginu. Not so much about Christmas. That's already done. Commemoration ya ini. Commemoration ya ini. Aliwa yan talagang pupuntirian tamu. Ing pupuntirian tamu ya pin ing panyatang nang pangadua king bie tamu. Tang pangaduang ayta malyaring ing kekatamung individual death o kaya ing second coming. Alang makasiguradu nung kapilan iti mapalyari. Nung inya, we must always be vigilant. We must always be on guard. We must always be watchful. At ing pamagbigilante tamu, pamagguardia, ampon pamagbante, atyu king aske na nining main character tamu king ebanghelyo ngening aldo iti, alang aliwa nune ni Juan Bautista. He lived a very ascetic life. O ita pin, itang pari, sinabi na decluttering, declogging of the things that you do not need in life. Pamagpag la reta, burloloy, deng burloloy king bie tamu. Pamagpag la, lako la. E pu mayan ita, e pu mayan. Ining healthy protocols a reni para king kaladua tamu. Anya pin da, ing kule na ning Adbyento, lila, ne? Violet. Violet, meaning penance, meaning conversion, meaning coming back to God. At itang coming back to God a ita, ya pin ing forgetting of the self. Ilele ya ing sintang sarili. Isentru ya ing lugud Dios at parang tau. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Misan metung ta sana king panalangin, kambe ring sablang misasadya king dalan ning Ginu, at nga tamung makibat king balang kayduanan, saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ita ngan pu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait anak, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang pengaring mituturu kareng karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyayatad king amanu ning Ginu kareng aliwa, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang misioneru a miyayatad king kasalpantayanan kareng makarayu, at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait kareng disyerto ning yatu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang komunidad Kristiana a magkapilit mabibie king dalan ning Ginu, at kayabe ring sablang manaya king ganap nang panyatang ning kekatang Ginu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka kekami, at ipayabut mung akit mi la ring tanda ning kekang pangayatsu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu, O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti aduan mi keka milatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami, anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banal, dalit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, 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 O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagpalampu mi. Pabanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi dang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami panenayan. Amen, amen, amen. Nya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi nang pagamu mu king ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco Florentino, kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatamung personal a kaiduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding anak mung di Amelito, Catalino, Alejandrina, Alejandro, Anselmo, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Leon, Aurea, Antonio, Elsa, Raquel, Lourdes, Fidela, at Adela. A inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, mirakal da naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding karing pepainawa at maninayang pangasubling mebie at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakalulu mu keng gawan keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, at king Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa miglalang kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan mu keti king yatu at king banua, mipamintuan mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me, ampon bilug a dagpang king kaburian, keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili ta pung makasiklod. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa, ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku't kaladua. Manggaman kapilan, duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalumpu ku keka, ing panlualu mu ku, at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku, ing bie ku, king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu, kareting panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangadios ning kekang lusuk kaluguran a Anak. King pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sa kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salansang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamuan mi keka king lupigan mesa ning Dios at ika prinsipi ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patulundungan me king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanagpu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Ite nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen Maria. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Dios ning pangaku, ing kalukan ding milako pibandian, at ing sukal da lub ding ala nang kapanintunan, kukulisak manintun king metung a malyari nang panaligan. Ipakit me ing Anak mu king yatu, O Ginu, antimo na makananu meng binye kekami kaniting Eukaristia. Bustan mung panimunan na kami, ban keta miras ke king dalan papunta king metung at metung, at antimurin keka, O Dios mi, manggaman king alang angga. Amen. Isinda. migising na, deng ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa mayan mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. There is a song that echoes through the night. There is a morning star that welcomes in the day. There is a spark of hope, a chance to start again. And there is a love that guides us on our way. Oh, Mary, you are the song that fills our night. Our fear, our doubt, your love melts away. Beneath the cross, a gift of God is shared today. You are that gift, that star that guides our way. Mary, most holy Mother of all, you are most gentle, humble of all.